Mamá, mamá. Ya. Para desmontar el motor TB3 hay que drenar los puntos de atrás, 2 y uno aquí adelante. Hay que entender que aquí tiene un seguro y hay que destapar la toma de aceite. Entonces hay que primero drenar con 2 mangueras, una adelante y una atrás, y drenamos. Hay que destapar las cañerías de aquí, las del tanque de aceite, tanques de aceite, de las válvulas de descarga, También tenemos que desacoplar las termocuplas las conexiones de la termocupla, el varillaje de la FCU a la aeronave, y posterior sacamos el tanque. También tenemos que quitar la pared de fuego que va aquí, ya está quitada. Posterior a eso, sacar la toma de aire del arrancador neumático y retirar las cañerías que van al piso y el motor, para luego con un tecle levantar el motor, un giro hacia adelante para que no tope la bomba de aceite que se encuentra en este lado. Posterior a eso alzamos y levantamos con el tecle. Para que la toma de movimiento adicional tenemos que desmontar unos 12 pernos que van en la parte posterior del motor. Déjame ver sus pernos de chicloso. Tengo que ver esos pernos. Ya. También tenemos que desmontar la tobera y la pared de fuego donde se encuentra ese individuo, la pared de fuego, así como todas las tomas que pueda suscitarse para levantar el motor, así como estos tres. También hay que desmontar estos tres varillajes del motor, ya que estos estorban para bajar el motor del lado izquierdo. Del lado derecho no, pero del lado izquierdo sí. Hay que saber este punto, esta toma de aquí, esta toma de acá, 2 tomas aquí, el gato hidráulico, un gato para ingresar la llave y sacar esta toma de aquí, y zafar estos dos sujetadores, y sale el tanque del TB3. Inspección del filtro de aceite. Entonces giramos la perilla de aquí, posterior a eso sacamos hasta la parte posterior, jalamos para que esto haga una cierta resistencia y empujamos para que salga el filtro de aceite y no tengamos inconvenientes. Viene con 2 packings, los 2 packings, y este es el filtro de combustible del motor TB3. A este tiene un packing de aquí y este tiene una protección o carcasa del filtro de combustible. Entonces este viene instalado con los números hacia arriba, el filtro, y va instalado en esta parte, en esta cavidad, frenado, y hay que hacerle el mantenimiento a las 100 horas de vuelo. Y mandamos el ultrasonido, unos 15 minutos al equipo de ultrasonido, motor TB3. El filtro del arrancador neumático tiene un filtro, un resorte y 2 packings. Va instalado en el arrancador neumático, específicamente en este. Se le realiza las 100 horas, saca el filtro y coloca. También tenemos el filtro de aceite del cojinete cuarto y quinto del soporte posterior del motor. Aquí hay que poner una bandeja para que no se rieguen los líquidos, y sacamos el filtro. La crepina que va aquí limpiamos con JP1
y estamos listos para los 2 ítems de inspección. Hay que sacarle del TV3 esas 2 tomas. La toma de aquí, sale esto y sacamos del arnés el TV3 más la válvula de descarga, que aquí tiene 3 pernos y tiene un soporte que va y la pared de fuego de atrás. Este es el tanque de aceite, ¿no? Una cañería, la cañería 2 con la 27 aquí. Este conjunto de 3, abajo hay otra y estas 2 correas. Y se fue. Ahora sí para hacia adelante. Más adelante. Latino, herramienta.